tui eina nilala, otsak eina nilala, nathumna iwui eina tamkhui kahai chiwui athishurda sālu. Chieina chingri kahai Varena nathumli ngasomira. Philippinao kapi kasang 4 tuicha 9. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Separate administration kapoli mayangsangla chān ngazek marāpaimana da Kuki-Zo legislators bingna nganingtit haira. Manipurli dengue kakazā thingkha 459 kashung haira. Cases kachunga urban pamli shokta lei. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Achāwon thang Ministry of Home Affairs na thānda Manipur wui Kuki Meitei MLA bing ngarumda chān ngazek khuikāya kachi chi mashungchao machithura. Shokthang Kuki-Zo, Hmar, Meitei kala Naga communities wui legislators bing New Delhi li chān ngazek khuikāda khangama khangashao tangkhavai saikorali appeal sāra da athumna unanimously resolve sāhaira da Home Ministry na kapishoka. Kha naoda pao samkaphang athishurda Kuki-Zo MLAs bing chi Central Government officials kala BJP kathānabingli ngateida samkaphangna Meitei kala Naga MLA bingli ngasokapam maningmana jihaira. Maram hi kathei mina The Hindu li kahāng athishurda MHA officials kala BJP kathānabingna Kuki-Zo MLA matili pung 2 shikha athum mang khararchan sāi. Chiwui thili officials bing china Naga kala Meitei MLA bingli minute 15 shikharip khararchan sāya ji. Violence ngasāmara kachi assurance maleiranglakha eina tangda pheikar makhuipaimana kachi kazip chili ngararik hānghaira jiya. Manipur legislators bing chili chān ngazek khuikakā chi MHA na makhokmida BJP MP kala party chiwui North East Coordinator Sambit Patra na thānda kapamna Advisor AK Mishra kala Joint Director Rajesh Kambal la Central Sorkarwui mingnin sāda zanga ji. RSS wui vang kasāngkha ot sārā kahai Rajya Sabha MP Ajit Khopchade la chān ngazek chili zanga ji. Laa khavak separate administration kapoli Union Sorkarna address masāmiranglakha eina tangda chān ngazek marāpaimana kachi Kuki-Zo MLAs bing china nganingtit leida lei. Naga la Meitei legislators kazang chikathā kazip khuikāra chilala yaruili ngasan kahaiwui thili pamnaora kachi hānghaira. Kuki-Zo wui long Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF nala chithāda hāngpampampa. Meitei eina Naga mingninbingli ngasopamra chilala Kuki-Zo MLA bingna rida Kuki-Zo civil society organization bingli ngasan phalungki kachina da forum china hānga. Union Territory li legislature khalei separate administration kapo chili nganingtitda athumwui demand chi masamphangranglakha chingri kahaiwui chān ngazek maleipaimana da ITLF na kapishoka. Manipurli dengue kakazā thingkha 459 kashung haira. Cases bing hi matailāk eina urban pamli shokta lei, state li dengue eina kathi mi mati kashung haira. Hāngda khalei mashing hi 10wui eina thuida aya eina tangda theikakhuina. Manipur health officials na kahāng, cases thingkha 459 kakashung hi zatra kahai atamli chimeithui kachi ngasai. Kum hili ngatamlaga 2021 kum Manipurli dengue cases 203 mang theikhuiya. Regional Institute of Medical Science, RIMS wui Medical Superintendent Dr. Nepram Sanjeev Singh na kahāng, zatra kahai hapta khaniwui alungli RIMS li dengue cases 300 kada chānhaira. Dengue kazāda kathi chi Imphal West District li kathum, Bishnupur District li akha shoka. Dengue positive case Ukhrul li kathum, Kamjong li akha theikhuiya da hānga. Khanuithotbing skills training li zangkhavai ngahotdalei. Ukhrul District wui SC or ST or EWS candidates bingwui vang Employability Enhancement and Livelihood Training Program, EELTP leidalei. Angarān angayei hi NIELIT na Capacity Building and Skill Development Int, IECD wui azingli makhokmiki kajina. Hāngda khalei hi Assembly and Maintenance of Personal Computer wui free training program na. Training chili shanao mayarnao mi 30li khuisangra. Training atam pung 300 kāra. Hi zingkum 18 kākahai saikorana zangpai. Application wui vang Aadhaar, qualification certificate or mark sheet, age proof certificate, ST certificate, kala passport copies khani zangra. Training hiwui admission chi rākharere athishurda first come first serve basis eina khuisangra. Admission wui vang Career Pathfinder, TTA Complex, Hameikhongli ngahānpaira. Phone number 6909153943, maningakha 7085239955 li ngahānvāpaira. Hunphun eina Hungpungwui tuishot maramli TNL na tharkhami kala makhākhami shokhaira. Hunphun eina Hungpungwui tarik 2 otshot china maram sāda Tangkhul Naga Longwui Emergency Assembly na tarik 7 thang makhākmi kahai tuitakbing chili Tangkhul Leihaowui richumnao kala ramung hupvuna matailāk eina Hungpung kala Hunphun ramung khanina horzak tazak mayon ngarokser phalungra da TNL na kapishoka. Tangkhul Naga ahupvawui matailāk eina Hunphun kala Hungpung ramwui khaniwui leihali pānda khalei khipākhawui authority, society, individuals bingna otsak, tuimatui, kakapi eina TNL Emergency Assembly na makhākmi kahai tuitakbingwui letter and spirit li khangasung masāpailākmara jihaira. TNL na kahāng, na i kachangkhat Tangkhul Naga yurli leishiya jiakha, nana ina mathuisangmiki kachi shimluikat himanga, khokkha yangkha sāda, ngachamtham mashit manoda, katom ngarokda, mashun khayā pangshapwui okthotrin, thotrin chān ngarānkakhui kachi hili mai ngareivāda ot sāngaroksersa, kala chikat ngaroksersa da TNL na hāng jipona. Achahon thang chānpao mikashok athishurda Tangkhul Naga Long General Assembly Emergency tuitak athishurda Peace Committee na kachāng 6wui alungli Hunphun eina Hungpungwui tuishot kupsang khavai ot mangā zatphok haira. Yarui saikorana seihā sākhami eina ngasoda khipākhanala imayurwui otsak, tuimatui, kakapi, kala ngayetda khalei apambingwui alungli pānda khalei richumnaobingli michang kakhom, labour pheisā khangashai hikathābing hi masāpailākmara da TNL na hāngsanga. Tangkhul Naga Long TNL wui kathara Longshim Yaruishim eina ngasoda office building complex khayākalāk eina sākā phalung haosa kaji tuitak leikahai azingli angarān angayei haokaphok sāda Finance Committee member kapangsang haira. Committee chili Sword Vashumna convener, kala M Ningam, Vipson Ningshen, K Kahaosan, Dr. Kapangring A Shimray, Ken Raikhan, Ngachonmi Ramshang athumna member sāda zangdalei. Member bing chi mapung phāmida ot mangā khuipai khavai IPS IK Muivah kala Soron Ramung anili consultant member sāda kapangsang haira. Ot sāphok haira kachiwui amachut sāda building katharawui fund wui vang Sword Vashum, convener eina Vipson Ningshen, member wui aming eina joint account semhaira da TNL na pao mishoka. Chief Minister N Biren Singh na Mera Hao Chongba wui shalam mida community ngatateidawui alungli khokkha yangkha kasā kasat haira. Mera Hao Chongba hina unity in diversity li katom miya da CM na hānga. Tuishot rot khamarat ngaphangra kahai Manipur li Mera Hao Chongba khamayon hina ngami khami kala chingri eina pān khangarum khuikharā ngasāranu da CM Biren na hāng jipona. Hongung hongvā kasā Khalangyur Amur Falcon vānao khavang kakhui maramli Tamenglong Forest Divisions na workshop rungmira. District Administration, Tamenglong kala Rainforest Club li ngashikta Forest Divisions na angarān angayei chi UPC Hall, Tamenglong District Headquarters li rungmiya. Workshop chili stakeholders bing, Amur Falcons wungkapam, wungkhangasam apam, khangasā khaung chishatwui mibing, environmental activist, town area village authorities kala ramnaobing vāzanga. Workshop chili Tamenglong SP Lanmiyo Luikham, environmental activist Salam Rajesh, Advocate Daniel Kamsuan, kala Rainforest Club Tamenglong wui Director Mordisai Panmei athumla vāzanga. Workshop chi Divisional Forest Officer KH Hitler Singh na thānda athumna Amur Falcon ngākkhami ot ngarut 2015 kumwui eina sāda khalei maram hāngchitheiya. Tamenglongna kum kachida Amur Festival khamayonwui maramla hāngda ajakum phanit chi rākhara kachāngli mayonkhavai ngarānda leiya ji. Amur phanit chi matailāk eina vānao chiwui maram yaruili theithangmei ngasakkhavai kasāna. Kharewui thāda ajakumla Amur Falcons khani geotag sālaga athumwui shongza monitor sāra da leiya. Rida, Tamenglong kala Manipur phokkhami Amur Falcons khanili geotag sāda khani chiwui hongung hongvā kasā shongza theikakhui samphanga. Manipur tuishotwui vang legislators bing khararchan sāphok kahaili Manipur Congress Chief K Meghachandra na mayākhangai phongshoka. Kha kazip chili khavāt maramla chizi shokhaira. Shokthang kapam saklāk kahai New Delhi kazip chili Home Minister Amit Shah kala Chief Minister N Biren Singh makazangwui vang Meghachandra na makhamayā phongshoka. Kala chān ngazek chi mapung phākhavai opposition members eina civil society organization kazang darkar sāya da Meghachandra na hāngsanga. Kazip chili khamataiya mi Amit Shah kala N Biren Singh makazang chi sorkarna tuishot hi yangkasangli mavākapei chitheiya da MPCC kathāna china hānga. Kha ajawui chān ngazek hi huilila shokkahai phāhaira kaji Meghachandra na mayākhangai phongshoka. Tangkhul Katamnao Saklong TKS Assembly Affairs na kachishat sāli kaja 2024 ngachāshim rākhara ngaphei November tarik 1 thang ngathor pung 11li TNL Hall li pamra. Assembly hili zonals bingwui president kala unit kachivawui eina mi nganin khanirip chihorāmiser khavai ngahotaira. Saklong hiwui shongza mangāvāmikhavai phaningmida agenda sangkhangaibingna kachāng hiwui tarik 27wui alungli Assembly Affairs wui pāngli misangkhavai ngahotdalei. Ara ithumna advertisement akha nganā ngarumsa. Aja kachāng Ukhrul Town li Happy Living Gospel Festival makhokmikida lei. Kachāng hiwui tarik 19 eina thuida 26 eina tangda Town Hall, Ukhrul District li Happy Living Gospel Festival wui angarān angayei ngatateida khuikākida lei. Tarik 19 thang gospel concert sāra, chili masot khon zangda artist group ngatateidana perform sāra. Concert chili zangkhavai aman makhuimara. Tarik 20 thang ngathor khalem eina health camp rungmira. Tarik 20 eina thuida 25 eina tangda ngazin pung 6li gospel message kala health talk leira. Tarik 22 eina tarik 24 thang mental health kala drug abuse workshop rungmira. Gospel festival chili paokaphā khuirākhami eina ngasoda health wui maramli matuimira. Chiwui vang USA li khalei Loma Linda University, California wui evangelist and professor Dr. James Park, Evangelist Doctor of Pastoral Studies, ordained minister Dr. Paoring Rugui, Pastoral Care and Counselor Dr. Josiah Asensio, ordained minister, Hospital Chaplain Pastor Daniel Okembo, Kili Peikarek RN, Laura Nairati RN and NP athum zangra. Hāngda khalei angarān angayei hi Open Door Ministry California, USA na sponsor sāmida Happy Living Gospel Meeting and Festival Committee na makhokmiki kajina. Angarān angayei chili rāzangkhavai yarui saikorali khangahot sādalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Separate administration kapoli mayangsangla chān ngazek marāpaimana da Kuki-Zo legislators bingna nganingtit haira. Manipurli dengue kakazā thingkha shāmati hangphangāda chiko kashung haira. Cases kachunga urban pamli shokda lei. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.